Makauma ti agdaldalusaw nga agmaymaysa tuyog. Uray koma met no tulongannak ni Kapitan, ni sekretarya ta nga agdalus. Ania met ka? Ammoyo. Na. Itoy ngamin garden mi ti nangipakayangkayangan kaniak ni Kapitan. Ita ni. Ita ti pagpuespuestuan mi. Kuna ngarud ni Kapitan. Ita, nakakastanak ita. Ania kamo no ania ti trip ni Kapitan? Ta uray no garden, madama ti gaik. Ania met ni Apo Kapitan? Agsibsibug dagiti barangay kagawad ti mulak, kasunak. Ay, madi. Ita ni, ita mismo. Ata, ata ka maringat, ah. Narugrug laeng gapu ti kapitanan. Ania met ta? Ania ti ni? Oh, kadaanan nga love letter ni Kapitan. From Captain. Dear Gloria, makapalagip ken diak malipatan dagiti panagkaykayangmo ditoy garden. Ay-ayatenka, nagmamahal, Kapitan. Kitanyo man ni Apo Kapitan. Talaga nga hangag mula ti balana. Siak ti mulaanna ti kayatna. Ania met ton? Marugrug na yato. Kung kaputi ka kakastamon. Kapitan! Diyos ko, Maria Josep.